Ini klakson motor Beat ya bos, sudah rusak. Ini isinya apa ya bos, kita bongkar ya bos. Ini loh bos, isinya mau koyok ngene iki tok loh bos. Bos, ini loh isi nebel. Ini aneh kabel ya bos. Ini loh bos. Isinya kayak gini loh bos. Orang tuh senengannya membuat susah diri sendiri ya. Ini susah loh nih bikinnya ini kalau ini loh. Ini cuma kawat ini ya, dihubungkan dengan ini